zel in tuahmi a si ko zongah biakamnak rak tuahmi a si. Kha biakamnak ral i do lo ding an rak tuah kha Saul siangpahrang nih mah biakam kha a hrawh i Gibeon pawl kha a thah caah Israel ram chungah David chan a phanh tikah kum thum chung mangṭam a tlunnak a si. Tuni ah kannih cu biakam fawi tein kan hlawh. Kan bia ruangah mi ṭhatlonak tampi an phan ko zong hi kan theih ding ah ṭha cang. Israel pawl hi an bia Rahab hlawhhlang nu Jericho khua kan tuk hna lai an ti lio ah an thlahmi ṭhauhhlai hi kha pahnih pawl hna kha a rak thuh hnami kha Israel mi nih Jericho khua kan rak tuk tikah na kan thuh si ahcun zeitik hmanh ah nangmah zong kan in thah lai lo i na nun kan in zuah lai tiah biakamnak an rak tuah. I kha biakamnak ning in Israel mi nih Jericho khua an rak tuk tikah Rahab le a chungkhar kha nunnak an rak pek i i kha i cithlak i Shem miphun cithlak in Bawi Jesuh Khrih kha Luke a ngan pathum a hme pakua hrawng ah khat kan zoh si ahcun Jesuh Khrih hmanh hi kha cithlak in a rak chuak timi kan hmuh si. Cucaah kan bia hi kan dirpi ding, kan bia thiah hi biatak tein kan dirpi ding a ṭha. I kannih Laimi sakapong a si i sakapong ti zong cu tampi chim ding hau loin kan nuncan ziaza kha kan i chimhhrinnak pawl tete hna kha kum sau a rak rauh tikah cun sakapong ah cang ko. I sakapong ti zong cu nitin kan nun ram ah kan i tongmi kan ziaza kan nuncan ah kan hmanmi pawl kha sakapong ah a rak i langmi si ko i ka zoh tikah mah sakapong hi Lai sakapong a si ko nain a umtu dang hi ka zoh tikah matu mi pawl hi vei mi sakapong a si lai tiah ka zumh. Saka cian no na nau yo ya kan bia a hrang tuk caah sia kan liam. Mah bia hrang kha kan i cuh i miphun dang cu tampi chim loin kannih matu pawl cu a zeitluk tiang dah bia kan bia a chia ti si ahcun kan i si le kan i rem lo sia unau si ko zongah a yeih a yeih khi mu Lai nih thlam kan thlam ka inn thlam hrimhrim hmanh khi rak lak hlah ti si hi tluk tiang in an i si cu ngai inn thlam tham cu zei va lam ko zong a zei dah pun i sinain kan i sik kan bia fak dan kha an i sik cang ahcun kan hmu duh lo ka inn rak kai hlah ka hlei thla rak lam ka inn thlam hman hrimhrim khi rak lam hlah ti si hi tluk in bia chia an chim i Matupi ah ka theih nunu a bia a chia tuk i amah hi note lio ah ka ngakchia lio ka theihmi bia a si zei ruangah a va hi note amah zong no te si rih ko i nuhmei in a um tiah ka hal tikah a bia chia tuk zeidah ai seng a bia chiami he a vapa ramlak a kal zongah kal hlah kan in ti na kal lengmang atu na kut le na ke kha na khonden lai kha tiin a ti tawn i a vun kir ahcun aa khonden taktak bu in a rak kir tawn ti si cu ahcun thing cungah tla i thi e ti kan bia a tlau lo bia zeihmanh a tuah kho lo ti ding si lo power a nei tuk cucaah atu kan i simi kan Lai pawl ah hin tam tuk ah an leng i tam tuk ah ṭhatlonak a kan chuahpimi hi kan bia a si. Kan bia a si. Cu ko cu bia kan i cuh ciammam hoi i Hakha bia si ko lo maw holh kan ti menmen kha si ko cu Matu bia, Falam bia, Tidim bia, bia tam tuk kan nei i bia kan i cuh i kan i si dih. Pathian bia si lomi cu dang bia thamtham cu vum ko seh law zeidah poi ti ding si nain Aw a kan pek ve caah communication caah cun ṭha ve ti ahcun bia ṭha chim ding ta kan i zuam lai. I cu si loin bia he i khat tluk in power hmual a neimi kha kan rak theih lo. Vawleicung thluachuah hi keimah ka hmuh dan ah prophecy hmailei caan ah thil a cang laimi cu cunglei in a ra i minung sinah aa phuan i minung in bia in phuan a si. Vawleicung thluachuah hi cu hi ka lei in a ra hmasa lo. Minung in cunglei ah khin a kai i thluachuah a ra tiah ka hmuh si. Minung caah ṭhatnak kan chim tikah, minung caah damnak thluachuah kan pekpiak tikah, kan saduhthahnak ongminnak caah, hnangamnak caah, daihnak caah, remnak caah kan chim tikah cucu tlam a rak tling. Caah hram aa thawhmi vawleicung thluachuah pawl cu kan bia minung bia in aa thawh tiah ka hmuh. Kannih tah zei bia dah midang caah ṭhatnak in maw kan chim, chiatnak in maw kan chim i ralring usih. Jesuh nih a ṭhawng ngai caah a si lo, Pathian a si caah zong si lo, tiin ka hmuhmi theipi kung kha a rawl a ṭam tuk tikah a vun zoh i a theih lo. A thei a tlai lo kha a hmuh. Hi hi thingkung hi zeitik hmanh ah a theih tlai ti hlah seh tiah bia in cing le a chiatser chiat a ser. A thaizing ah a chiatser ning in um ko. Kan i ralring lai. Jesuh Pathian a si caah amah bia lawngte cu bantukin a um power a nei ti hlah usih. Kan bia zong ṭhat lonak ah power a nei, ṭhatnak ah power a nei. Joshua nih Joshua hi prophet a si lo. Pathian a si lo kan ti lai. Asinain a bia a nung ve. Joshua nih Jericho khua a tuk tikah hi Jericho khua hi a sak ṭhanmi cu chiatser siseh tiah bia chiat a rak ser. I Jericho khua a dirhter ṭhantu pa cu Ta-u kha a foundation ah a fapa upa bik i a nunnak kha hi khua dirhter ding ca foundation ca a nunnak a hliam lai. Keih city keih a tuahnak ding caah a hniang cem i a nunnak kha a hliam lai tiin chiat a rak ser. Joshua nih khakha siangpahrang ukhatnak a ngan 16 a hme 34 ahcun Hiel timi pa nih Jericho khua kha a rak dirh ṭhan tikah a fapa upa Abimam timi nunnak hliam in a dir si. A city gate innka zong kha a naupa Shekap nunnak hliam in a rak tuah i Joshua chiat a rak serhnak kha tlang a rak tling. I Joshua hi Pathian a si lo i prophet tiah zong kan hmuhmi si lo. Asinain a bia a nung ko hi mu. Kan bia a nung. I Judah pawl phunglam ah thluachuah an auhpiak tawn hna. An i tawng ah khual an tlawn lai ah thluachuah in kal law thluachuah in rak kir ṭhan te. Judah pawl phung i aa dawh ngaimi si. Cun Lai pawl nih dam tein kan i timi hi a thlum bik ko tiah ka ruah ve mi si. Aa dawh ngai te ka ti. I cucu Isaac nih Jacob khua a chuah lio ah Jacob hi a lih le a hrokhrawl in fapa upa sinak kha aa chuh i fapa sinak kha aa chuh i a cuh i a pa Isaac thluachuah kha a lih bu in a comi si. A co ding cu si lo nain a lih bu in a comi si. I Esau a rak tlung i a pa sinah thluachuah rak ka pe ve cang tiah a vun hal tikah thluachuah um ti lo ee ti. Jakob nih a ka hlen a lih i a pa nih a theih ko nain a lih bu in a ka hal ti a theih ko nain a lihmi pi kha a ka hlen caah ka pek a si ti a theih ko nain a pek cangmi bia in khua a chuah cangmi kha a lak kho ṭhan ti lo. A lak kho ṭhan ti lo. Cucaah kan bia zong hi tu ni ah bia kan chimmi zong hi kan lak khawh ṭhan ti lo caah Kawl nih cun sakan lu cuin yin hno lo ya le sakan cuin yin hno lo me ya bu ti i kan i ralring lai i biachia kan chimmi hi cu chim lo hram i kan bia hi phih ko usih. Cu lawng te ah kan ram kan miphun sinah damnak le remnak a um lai. Cun bia in Jakob nih Judah a fapa kha khua a chuah tikah Genesis a ngan 49 ah a fapa le hna zong kha khua a chuah ve hna. A bia in kha khua a chuahmi kha Judah miphun 12 ah an rak cang. Hi cucaah nihin ah kan thluachuah bia hi chim i zuam usih law thluachuah bia nih hin kan ram ah damnak chuahpi ve cang seh. Kan thluachuah thawknak hi bia ṭha chimnak in si hram seh. Kan ram kan sersiam ṭhannak hi phaisa ah kan i hngat tuk. A dollar cu a ṭhawng i a lo ngaite ko. America ram ah Lai pawl hi zat kan phan i kan ram a ṭhang ngaite kan i lawm ngaite. Kannih Matupi zong ah mi nih kan harsak ngai lio ah a kan nautat tuk. Kan zaw le fah hna ahcun siibawi hna kan nei lo. Pakhat a kan umpi i Lai hna cu tiah a kan sik i zeihmanh rel loin nizan naite hoi hna ahcun operation ti ah dah a nung rih ko tiah an timi ngakchia kha a thi cang tiah a hmaih phung hoi hna ah hlonhmi siibawi sandah an tiah thi pa kha bantuk kan si. Kan dam lo hrimhrim. Fimthiamnak lei ah aa thak ah hi timi hun ah cun pakhat hmanh an ong rua lo ti cong tu na tukum ah fimnak thiamnak lei kan san bau tikah hi kan u le nau nan nih pawl America hna nan um caah kan fale cusin caah kan damnak caah sizung kan kal lai kan ti tikah phaisa hi harsa bu ngai tein zong a ting ting in na kan kuat tikah damnak le fimnak le pawkhimnak ah ṭhatnak ah kan i ṭhatpi ngai te i kan i lawm ngai. Asinain ram sersiam ṭhan ding ah hin hi dawla ah kan i hngat tuk sual lai ti ka phang mi si. Bia in kan ret hmasa lai. Bia in thluachuah hmasa usih ti hi ka ruahnak si. Ka hmuhmi si. Zei ruangah tiah cun vawlei le van le a ummi thil vialte Pathian nih a rak ser tikah phaisa in a rak ser lo caah a si. Bia in a rak ser caah a si. Kei hoi na ka bia chia ngai ve. Ka pa nih mi a retmi vok a thimi hi chim ahcun a tam tuk nan zum hmanh nan zumh lai lo. Ka liammi mu. Cun minung he kan i si kan i velhmi zong hi a tam ngaite. I hi hi vialte hi zei ruang ah dah a si ti ahcun bia ruang ah a si. Bia hi ka holh cang ka sik cang hna ahcun an paw khi faklak tiang in ka sik khawh hna rua tiah ka ruah. Hi cu tluk kha bia in khi sik le vei in khi kah hmangmi ka si caah mi kan i velhmi he ve he zong tiin hi aa tuah i kan chim pah ko lai. Accident hi bom in ka tongmi si. Sawmkua le kum hnih kum ah nga ka, ka, nga ka veihnak lio ah bom ka puah lio ah ka nu nih hi lio ah operation theater in ka vun chuak le cangka mehsi thongsi i a pi le cangka in a ka chimmi bia cu ka fapa ti Hi hnu ahcun bia ṭha chim le mi ngaithiamnak hi na nun si cang seh a ka ti. Cucu zeidah a chim duh hnga ti ka theih ve lo. Ka kut cu fak tuk rih lio a si i a zei khi ruah ding ka thei lo i cu ka um ve ko. A hnu ah ka chim ṭhanmi cu mi na ngaithiam lo tuk, bia na bia ṭhalo na chimh tuk, Thil ṭhalo na tuah tuk caah nihin ah hi bantukin Pathian thinhungnak na tongmi hi a dih ka cu bia a si. Bia kha lettuih in na tuahmi cu na kut hi si caan na kut hi Pathian nih a lakmi si ka ti. I cu zong cu a si ko lai ka ti tu tiang ah America i siawun pa pakhat zong kan i tong bal i e Atu kan tuah piak lai. Na kut bak in hi si ko lai i ca zong na tial khawh ko lai tiah India sianginn a rak kai ka rak kai lio ah ka ti nain ka duh lem lo. Marks of honor si ve ko seh ka ti. Moshe Dayan zong kha a mitpi hitin um i uar ngai ko i pakhat lei lawng te ummi zong hi si ve ko seh ka hi ti ko. I chim duhmi cu ka lek khan ko ka nu nih chim. Ka bia a rak chia tuk ruangah Pathian thinhungnak dantat cu si lo hmanh ah kha lio caan te ahcun a velh ngeinak nih a ka kal tak rua tiah ka ruah. Nain tuar khawh lo tiangin a ka tuah lo caah ka lawm ko. I tuni ah hi bia ṭhalo kan chimmi hi tahchunhnak pakhat he kan chim a si ahcun Jesuh Khrih nih tahchunhnak bia Ci ṭha karlak ah ci chia mi ral nih ral pakhat pa nih a rak cin ve, a rak tuh ve. Kan thlawh dih hna lai ee tiah a ti tikah ti hna hlah u, phoih dih hna hlah u. Ci a ṭhami he khan kho ve ko seh. Chan a za tik ahcun lak dih a si lai i hlawt i mei in khang dih si ko lai ti. I kan i ralring ding cu ci ṭha karlak ah khan ci chia kha Jesuh Khrih zong nih thah loin kho si ko seh a ti tikah tuni i thil ṭha kan tuah lio ah dakaw thil ṭhalo kan cinmi thlaici kan vorhmi kha hnahnoknak a pek tawn ti ka chim duhmi si. A tlau lo. I thil ṭha kha hnahnoknak a kan pek tuk. Minung lung a kan kuaiter, kan u le kan pastor le kan committee hna an lung kan kuaiter, an lung kan fahter. Bia lawngte si, na thong caah si lo, na velh caah si lo, an thil na fir caah zong si lo, bia ruangah a si. Cucaah thlaici ṭha na duh ve a si ahcun thlaici ṭha na tuh ve ding si. Amen. Cucaah thlaici ṭha a tuh vemi kan sinak hnga caah thlaici ṭha a simi midang caah damnak, remnak a chuahpimi bia thlaici ṭha tuh u si tiah kan nunnak bia tiin tu zanlei caan ah Pathian bia he tlawmpal te thazaang pek ka duh mi a si. I a bia thiang thluachuah petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amen. Ka lawm.